Rijchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Tukunapaj hina ruwasqa. Allin p'unchay hermana Inocencia. Imaynalla kashanki ñapis uqtawanpis tinkukullanchikñataq kay paqarinpi. Allin p'unchay hermano Benigno qampaqpis. Qhawari kay hinata fotoта urqhurqani k'achita tukuy color. Ay, chay hina k'achitutapuni urqhurqusqanki fototaqa. Cielotapuni urqhusqanki ari chay intipis lluqsimushanña. Aromatapuni k'ancharimuspa lluqsimushan chay hina k'achituri. Ari, t'ukunapaj hina ari. Chay hina Tata Dios ruwasqa ari. May k'achituta tukuy imata. K'achita tukuy imapis Diospaq ruwasqanqa. Ari, chay hina k'achitutapuni urqhusqanki Tata Diospa ruwasqasninqa chay hina sumaq k'achitu. Chaymanta kunan diaqa parlarisunchaq chay tukuy ima Tata Diospaq ruwasqasninmanta. A ver, kunan kutipiqa uyarisunchaq ari kay Tata Isikuq imachus pasarqa chay Tata Isikuta chaymanta. Wawas, imaypitaq kashankichik? Kicharawaychik chay punkuta. Manachu kaypi kashanku? Mana yachakusqinanchuqa. Aruqtawan tukasqa uyariranqapunichu ari. Ay tatay, qanlla kasqankiqa allin p'unchay kachun tatay. Waliqtapuni hamunki visitawaqqa, munasharqanipuni hamunaykitaqa. Yaykumuy tatay, yaykumuy kaypi chukukuy. Ari waway hamarqani. Wawasniyta riqsiyta munani alchisitusniyta. Ari kay hatunranaña manaña puriytapis atinichu. Ichapis kunanqa riqsis wawasniyta. Chaymanta tal vez manaña uqtawan qhawkatasaqchu wawasniytaqa. Alchisniykiqa kaypi puñushan. Ujnin kaypi chay Juanita correteaq pukllaykachashan pukllashan chay ladopi. Juanita hamuy, hatun tatayki chamusqa. ¡Abuelito! Ay wawitasniy, alchisniyqa. Hamuni waway qankunata qhawkatakuq. Ay Juanitaypis hatunña kasqankiqa waway. Ay ahinapuni nuqaqa hamuni kay hatun runalla kani. Imata apamunki hatun tatay? Qampaq waway apachimun. Hatun mamaykiqa kay muñecota ruwapusunki. Chayta apamuni. Joselitaypaqtaq autituta ruwapurqani llant'amanta. Chayta apamuni wawasniy. Gracias, hatun tatay. Joselitoqta tiyan autitun. A ver rikuchisqayki. Hatun tatay, kay hinata kay autito purin. Qhawari, a ver, qhawari. Ay, kay wawayqa kay hinata autota antirqukusqaqa. Chanta churinaqa huch'aysitucha imataqri. Manaqa piriaykunapaq hinachuqa. Manejashanqa nit'ispallaqa imataq chayri. Imata controlcha imatari waway. Ama mancharikuychu tatay. Chay control niq chay autoqa controlan purin. Mana chofer ch'apaychan chaytaqa shan botonninta ñitiykun pelasniyuq. Qhawari hatun tatay, avionpis tiyallantaq. Ay, cierto qari waway. Chay hina avioncitos kasqaqa kikillantaqcha ari. Boton ñit'iykunallataqcha kan ari. Imaymana t'ukunaqa. Ari tatay, chay avioncitopis controlniyuqllataq chayllawan chay botonin ñit'iyuqtin purin phawaykachan. Imayna yachayniyuq runapuni chanta kay hinata ruwari chay hina t'ukunapaq ari. Hermana Inocencia, imaynatis ch'asunki chay abuelito Isikuqa rikhun ari aviontapis rikhurparin autotapis botonwan ñit'iykuqtinqa payqa may t'ukunapaq ari nispa pay qhawarisharqa kan imaynataq chay qanmi ich'asunki hermana Inocencia. Ari kay llaqtapiqa Normal chayqa tukuyña apayachanku wawas pukllaspaqa. Pero campomanta hamuqpaqri t'ukunapaq hina chayqa paykuna piensarinku imaynataq chay imaynata imaynita may chikitan runataq chayta apaykachashan nispa paykuna creenku ari. Ari achayman wijch'asqata Salmokunata qillqaq David kay pachapi runaq kawsayninta rikuspa Diosta nerqa qanmin chay tukuy ukhuyta ruwawarqanki nispa. Ari ukhunchikqa t'ukunapaq hina ruwasqa kashan mana ima pantayniyuq. Chantapis Diosqa yuyayniyuqta ruwawarqanchik riparananchikpaq paypaq ruwasqanta may sumaq kasqanta. Paytataq chantaqa sumaq sunqu yupaychananchikpaq hatunchananchikpaq ima. Natanin kay Tata Diospaq qillqanqa kay Salmos libropi 139 t'aqapi chijllaynintaq kashan 14. Hatunchayki imaraykuchus t'ukunapaq hina ruwawarqanki chaytaqa sumaqta yachani. Hatunchana kachun Tata Diosta t'ukunapaq hina mana imapi pantasqa ruwawasqanchikmanta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Salmos libropi 139 t'aqapi chijllaynin kashan 14. Hatunchayki imaraykuchus t'ukunapaq hina ruwawarqanki chaytaqa sumaqta yachani. A ver, noqañat kunan yacharikusaq. Hatunchayki imaraykuchus t'ukunapaq hina ruwawarqanki chaytaqa sumaqta yachani. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirikusunchik ari kay q'umiriminariomanta kinsakaq yupayninpi kashan chayta takirisunchik. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.